أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wangalizi watukufu ikao nyi udunga ye matangazo yahe le dau la Tropic FM, la station du soleil, ntsotsana salamu ndo zahanyu, ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendeleni. Leo mfu 4 tarehi 28 ya janvier, iwakifiu usiku mtukufu. Si umwambiani uka kozidjo hudja zidjo ka sirini, kozidjo tsatsaya, zitsodjo ka dhwahiri. Yeze micro za Tropic FM ngazi pepeyao hunu inate de la République ya Singani. Pvo ritsohandza rambe mani maini. Asi hazi ha uhusi, shiwari ha uhadile, ngebidi uri mmikeni ze haki za kibinadamu. Watukufu wandzani, namrenge eshwaba shinu, ndami ne site nkuu ya habari za Komori, e Chaîne Libre de Comores, ye Comores Info. Le grand notable Abdallah Ali Najim, Lyon. Grand notable Ali Mbaye, Bordeaux. Grand notable Abdoulaye Maïcha, Marseille. Grand notable Souley Rissenferol, Marseille. Grand notable Touré Moroni. Grand notable mze wahatru mdzima Abdallah Mmadi, ikao hapvo harumwa le djidji la Ikoni udjindro Lyon. Na hurenge sauti inu rimoniseni uka hasaidia shombo shahe le dau la Tropic FM, mze wahatru makati yanu, na mngoni mwe ma notable wa zingara, ye bamba o iho Lyon, Abdallah Mmadi, Ikoni, hasaidia hakuu le dau la Tropic FM. Apvo lazima rizambe pvanu wanadamu weshia, rishukurie, rimide Mwenyezi Mungu. Badru, mwandzishi jimla wahe le dau la Tropic FM Marseille. Mama Ilma Paris, Tina Hamada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille. Rimwambieni ukaya na uvulie pvontsi e makati ndanu wayo. Ngasina mada ndraru djo udhukuru pvanu. E mada ya handani, ho utukufu wahe ezilio harumwa entsi. Ngamdjo dhukuru ye conférence de presse yafanyiwa no watukufu minhu Son Excellence ancien ministre Mamadi Ismail, Son Excellence mjumbe wa habari harumwa le jumbe la rais, Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, Mohamed Ismail, yashangiriwa ne mtukufu mngoni mwa watrangazadji wahuu wahe ntsi, walio Beit Salam makati yanu takriban mezi mili au mdzima. Fundi watru Ustadh Ali Djae, e mada iyo ngamdjo itekeleza pvanu, ha uradji nionese e makalima marahafu no mkontsi unu pvangu izo ndjo utalazuzu harumwa o uwengwe wahangu harumwa she hitswa no upvezu wa matso wahangu ani kitrangazadji, holiho de hawa ivumiao harumwa entsi. E mada ya pvili, ngamdjo dhukuru ndrongoze he sautu yahe ma opposants ikao ngwaremao Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, wadjihundrao Mwali, hama nde M17, hama nde le kungumanyo latrendwa ni Docteur Djabir, hama nde Comrade, hama ndizo ye mwanama mtukufu ancien directeur wa El Maarouf, Razida, le kungumanyo lilo, wanadamu wao, watukufu wao, ikao si wahishimu harumwa le daula Tropic FM, riwauzise, riwambiye hukaya izo rifikiri opvatru. Yo mada ya pvili. Ntosa na salamu. Mada ya raru, ngamdjo dhukuru, ngamna divers mtiti pvanu hukaya, baanda ya mwono ye conférence de presse yafanyiha ne daula uhusu ye mahakama yandzo yalekeziwa yafanyiwa, ngamruduni mdhibitisheni pvanu bo Wakomori ka eka kamdja paro ona procureur ya démissionner, leo ngamdjo huona Wakomori, haukaya ze anzma zarengwa ne daula, ne mwanadamu mtukufu, Madame Saadati Fatima Said Bwana, procureur de la République, basi uwo nde procureur wa handani udjo hudémissionner harumwa daula, eka hafanyiliwa djau, pvahe ngudjo fanya djau, heli rimdjuwao, ngasina uyakini ya uka lazimu rimwesheleze ziyeni. Ngasina uyakini ka Wakomori ngamdjo urambua. Eka hapvere, hadiwaza zinu, hadiwaze mahala ikao ndo yafaliki nizo yakao ndo fanya, ngaridjo humpvere ya pvatsu, harumwa ze média zontsi pia sha, holiho ndo utukufu wahe, ne djirima alo nayo harumwa entsi. No ukweli yako hufanya harumwa entsi, nimhentsieni mazahidi pvanu, uke procureur, le nouveau procureur, son excellence, Madame Saadati Fatima Said Bwana, ngudjo, ani, eka zende hata katsuona mapvara, katsukubali zila conditions ya ziantsi, bahi wende udje démissionner handani mrambue, uka zila kweli, neka raka huzamba, yo nde divers nakandza ntriye, mke ha umakinifu, uka wanadamu wendji ngwadjuzisao. Harumwa ze ntsanantsa mo magarini, ola haka wandra oziwa, ola haka, no. Na udo vulia pvo ntsi mke makini mlinde. Ye pere, wandru ngwadjo pere. Sha wo uaminifu. No pvahanu ikao haka handza, hanikiwa, nizo yaonesa harumwa ye daula yakubaliwa, ngasina wakini ukaya, Wakomori ngamdjo uzidjua usiku yadjo hambilwa ka udo tosa na salama. Swabahudin, ngamhubushiro kheri na salama. Mwana mama Diana ikao wa damu, djundro Paris. Na mpartage émission inu. Na mwipartage. Na udo vulia pvo ntsi. Be Tropic FM eka ngiyo inate de la République. Ya sinyani bo ritswandza rambe mani maini. Si huo moya pvanu sha swandza ni mmikeni. Wakati muhisi pvatsu izo rifikirio. Tosa na salama. Mkontsi mwema wafanya usiku wa leo inu tsidhukuru. Hama waziri mzamani Mohamed Ismail, mjumbe wa habari, miongoni mwa ma conseil diplomatique wa Rais Azali Assoumani, Al-Aqid, Fakhamat Al-Rais, haka huonesa ukaya wo mkontsi wahe le 17 février wa twaifa ikao ngaulindwao tsi hale pvanu, rangu wo muunganyo unu wafanyiwa, hata idje ihondre hapvaha, hale Komori, ani eza parihaniha le 17 février 2001. Eza parihaniha apvo, eka ye Komori kahudo vumbulwa hale, baanda ya Komori, yo huvumbulwa Bob Denard. Picha bi halisi halisi. Kweli. Ani, ukaya o usalama. Ani, no huminya amani harumwa yentsi, le dzina lo lika uparihaniha. Hakika, ngamdhibiti. Hakika, ngamkubali. Sha harudi haonesa. Tukufu. Uka rangu wo mkontsi unu ufanyiha le 17 février 2001, Bob Denard kadja dhukurulwa yaunganyiwa ne ntsi ya Komori, ha ukaya kapvadja fanyiha mapinduzi harumwa yentsi, kapvadja fanyiha mba ndrongo itsokao yontsi pia, sha wo usalama ne amani ndezilio. Oliho mi mwana Mkomori. Mtrangazadji wahe ntsi, reka ngami Ulaya, reka ngami harumwa vacances pvanu. Nrambuwao, wanadamu warongowao, nizo wako uzitsaha harumwa yentsi, nizo wako uzitekeleza harumwa madjafamu yahao. Lazima pvangu ntalazuzu makalima yanu. Ngapvo baadhwi ya wandru ikao wo mabani hanyu, wo mabani haho, wo mabani haho wandru ikao ngwarumao yentsi ye makati ndanu wayo, rambao ma opposants walio kinyume na Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, kwatsukubali le kalima la, nrudi niwaesheleziziye. Nrudi nimwesheleziziye mtukufu woyi, uka rangu 2019, wandru ikao ngwao kinyume nezi, wandru ikao ngwashindanao na Colonel Azali Assoumani, wamba ngapvo coup d'État constitutionnel za voti. Na udovuliya pvontsi. Na uvuliye pvontsi. Na uvuliye pvontsi. Kwatsu kubali. Minhu, ngapvo wandru ikao ngwarumishiyao ne daula makati yanu, walio yapvo walo mawaziri, wandriya waharaya mhuu wahe daula, mtukufu Colonel Azali Assoumani uka katsi rais. Hasibabu, ndeze voti zarewa rangu 2019, hata huwaswili ze voti zarewa 2024, le kungumanyo lo ikao ngwaona mkontsi wahao le 17 février Mwali, ngwambao ukaya zila coup d'État constitutionnel. Apvo Bob Denard hafu mwili hadziwa, sha ngapvo coup d'État za saya. Iyo nde maana riko handza rimoniseni ukaya baadhwi ya makalima ikao si handza riyatekeleze pvanu, wandru wadjo yarenga wayanike tafsiri, wauzise eko eli hau ndrabo. Sha sisi Tropic FM, harumwa embawa yinu, riaminiwe makalima yanu, ngariamini ukaya izo ekuru watowa 2019, ne CENI watowa 2019, Rais Azali Assoumani havotewa no Wakomori. Ngariamini uka izo CENI watowa 2024, mars 2024, ze voti zarewa, rangu ye rais wa daula, rangu ye maguverneri wa hezisiwa, rangu ye madepite, wavotewa heheli yikao ndo ye CENI wahamba ne Cour suprême ya salam. Ya salam. Zadunga apvo, Allahu aalam, ngakudjo dovuliya pvontsi ho moni ho, wakati ridjo parwa ne Rabbil Alamina. Sha sisi Tropic FM, ngarikubaliyo zinu ukaya Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani wa Komori wamtsagua, tsena ngwamnikao utsaguzi mhuu hosoni mwa ye daula hauka rangu 2019, voti kadjashindwa raere madepite. Owadunga apvo, Fakhamat Rais, wo ndo wadjuwao. Wadunga apvo, yapvo ndo wandru ikao ngwambao uka zila ngazirengwao. Wadunga apvo, ndo wambao uka coup d'État constitutionnel ngazifanyiwao. Wadunga apvo, wo ndo wadjuwao, eka kweli wavotewa pvao. Mi tsilawa hurépéter ze ndrongoo zinu. Na udovuliya pvontsi ya uka homoni yo, harumwa ardhwi yo mahala ridjo kosisiwa, ngaudjo ufukuwa. Na udovuliya pvontsi. Adji hasada. Ngasina haki rizambe zinu, karitsina haki. Wallahi ngasina haki. Hauka izo ndizilio harumwa yentsi. Ndezi. Apvo nge kwezi mtukufu. Amir Sambi, ikao ngodjihundro Marseille. Totsana salam. Kwezi mtukufu, kwezi watukufu, mwakano mkontsi ula. Yapvo pvatsu ngarishelezizao. Uka wanadamu warumishiyao harumwa ye daula inu. Baadhwi yahao, walio mawaziri, walio madirekteri, wamba zinu rambao, wamba kwadja kubali Rais Azali Assoumani. No ngwao harumwa emihono ya Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, ngwambao ukaya rais ndaye. Ya salam. Ye pvanu ngarendo nda, e ngaridjo konda dahu. Ye kweli. Ngapvo rarilwao sharia rangu 2019 udja uwaswili 2024 hata 2026, harumwa yentsi. Ye kweli hau ndrabo. Ye kweli ngapvo mikontsi hau yaani, e sharia katsuruhusu hata walio kinyume ngwambao ukaya inu, yaani, inu coup d'État constitutionnel, hau unu mnyanya watsongo huwamba. Pvangu tsikandza niyeshelezizie, Mheshimiwa mtukufu Mohamed Ismail Ahadi Jamali Leil. No mkontsi ya ukantsi leo, ndaye na fundi watru alidjaye ukaya, ngapvo waharayawo makalima yao. Eka kapvatsi watrangazadji, watrende wao. Wone saba mimi tsiono, wo ndo upvazi wa matso wahangu, nirudi nionese ukaya, nde mana ndrongo handza, eka tsikantsi, mi hudunga, ana kwa ana wandru ikao ngwari, bali yao e daula inu, riwashelezizie ukaya, amama Allahu, Nganyi madhwamana makalima munyambao. Nanyi ngamdjo huzisiwa. Ngapvo baadhwi walio yapvo harumwa ezi iyo. Rangu jeshi, magendarme, mapolisi, misila wa uzamba. Kwana ukaya harumwa ezi idjao. Kwana ukaya, na mfanya ini taratibu hata 2029 ngapvo hantswa uraisi mnyumeni, kamna ukaya maskini. Kamna ukaya, kamna ukaya. Kamna ukaya. Kamna ukaya, e parti CRC kena ukaya. Eke mwa e daula katsi raisi e parti CRC kena ukaya. Tosa na salam. Tosa na salam. Matsatsaliano. Ah, ngarilindao. Ngapvo walo pvo dju, wareme mhuu wa e daula, ngapvo walo pvo ntsi, wawaswili wakahumrema wamba ye tsi raisi. Wakati ri, pvo randzo rilawa harumwa mva unu mtukufu, Mohamed Ismail Kwezi, son excellence, wakati wahe yezi ya midji djengo, wakati yezi za midji djengo, ukaushindana na Colonel Azali Assoumani. Ukaudéfendre e sharia sha 2001, sha hantsi mikontsi, sha hantsi o mkontsi unu uvumbuwao unu. Ukahamba Colonel Azali Assoumani nge tort. Hauka uka waziri wahe jeunesse du sport, waho msomo. Wakati iyo, kamdjakana pvahanu pvo rongoleya Kwezi. Monsieur l'ambassadeur, tsotsi nde radio yahatru, la Tropique FM, la station du soleil. Rabbul Maabud, kani hwambiya ni marabu watukufu wandzani, wazishuhudiya zinu ngwadjo uzamba. Rikadjivani. Mrongoleya pvo hata ritowa ze voti zinu. Marehemu Abakari. Bwana ancien gouverneur, ikao halala pvema, hashindwa ni mze Swili Abdul Baki. We mingoni mwe ze gouverneur za handani, za he zezi, za he daula, za hukantsi, za hudéfendre e midji djengo, nde inu rambao ze accords de Fomboni. Apvo bo wa Komori na mrambo zinu nambao, uka zinu mtsambao hasard. Sha wanu wandru na waenshi wamdjuwao. Ehe. Le grand notable Soufa Sima Kushume Django kango djunro Paris tosa na salama. Non, pvanu ngaritsahao amani na usalama, sha ridjo eshelezizana, he adabu na hishima, na eze éditorial. Omva worsa riulawa, yo nde mada ya pvili. Ngaridjo harumwa e mada ya pvili. Na uvuliye pvontsi, na udo vuliya pvontsi. Ko zidjo hudja, zidjo ka sirini. Ko zidjo tsatsaya, zitsodjo ka dhwahiri, ze micro za Tropique FM, ngazipepeyao unu Unité de la République ya Singani. Pvo ritsohandza rambe mani maini. Asi hazi hauhusi, shiwari ya uhadile lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu. Na uvuliye pvontsi. E M17 ya Mwali walio kinyume ne yezi ya Colonel Azali Assoumani. Ngasina ntsihu za uwaza pvanu mfumo. Hakika, zipanga, wandjiya Mwali. Wandru wa siasa walio kinyume wambao tsi nde namna yinu. Ngwandzao wafanye mkontsi wahao kirasmi le 17 février, ha usaidia comrade, ha usaidia M17, ha usaidia mouvement ya Docteur Djabir, ikao ngariwahishimu wana wa Komori, wa she isiwa sha Mwali, wambao hukaya ye ze natija zalawana, ze accords zalawana 2001, zahusu ukutuzi baanda rikantsi risuluhu, zilawana Mwali, na wo ngwastehiu emipaka iyo. Tosa na salama. Ngariwasheleziziyao. Ngariwasheleziziyao nyinyi wandru ikao nganyi kinyume ne daula. Ama mwananyasi Razida uzamba ndo usiku wa leo inu ka nganyi pvadzima. Ngamdjoko kantsi mkontsi mhuu le 17 février. Sawa ne daula. Mtsitawe. Docteur Djabir, son excellence, ancien député, son excellence, ancien ministre, Ukasha, mkontsi mwema wahanyu, son excellence, son excellence, ancien gouverneur, Mwinyi Baraka Tsetswali, kaima kati yanu ngawe Mwali, ndanyi mlio kinyume ne yezi, mtsitawe, be daula inu, Ngendzo wado ona uka ngapvo ma opposants pvanu. Swa ngamdjiao prison, swa ngamfanyo mkontsi unu pvanyu, harumwa she isiwa sha Mwali, pvawo e daula wakentsi wafanye omkontsi wahao, ridjuwe eka kweli entsi inu, ngapvo wandru walo kinyume ne daula, wamba tsi djau, ridjuwe ka e daula ihimi pvao, wadéfendre izo ikao ndizo wowo waonao maslaha, ha utsaha e amani yahe ntsi. Mwana makase mwantik, tosa na salama. Sikardo kantsi pvanu ramba bo Bornadji, litsona tamba mradi. Wadjo ko tafsiri, wadjo tafsiri, wako uri tafsiri yayo, ndrongo zahanyu, kaidhuru, sha ye muhimu yatru nde principe, ni mawasiliano yanu, ye matangazo yanu, pvake baadhwi ya wandru wakubali uka si hudjuwa, si nde kina. Mtsitawe. Na mi ngamina twamao ka nyi wandru ikao ngamshindana ne mhuu wahe daula. Nyi wandru wa huruma entsi inu. Nyi wandru ikao mrume entsi inu. Nyi wandru ikao nganyina ze haki zahanyu za udéfendre. Izo ikao ndizo mwana wa maslaha. Ama eza parahani ha pvanu hindri. Ndo mweshelezi zani ukaya mwishiya, izo na eshelezi ziya mtukufu Mohamed Ismail. Na wasaya walio harumwa e daula inu makati yanu. Watsundia wakubali Colonel Azali Assoumani. Ila ishi hadha. Wakati ye mhuu wahe daula afanya coup d'État en 95, mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, mwishiya le kalima la Houmed Msaidié waziri, ikao ngo jumbe ha uraisi makati yanu, hamba hewe, hewa Komori ze Azali ngizo zindji kandani. Yo wakati yo ngasi harumwa ze paza sauti, waka udorongoa yamba ndahu Tropic FM. Tropic FM. Tropic FM, la station du soleil. Yesa nkati mwishiyao ilo Radio Ngazidja ila nde point yahatru, mégahertz yahatru. 104 points. Bala rutsopuliwa ezombo. Zibaliwa zende zihantsiwa Radio Ngazidja, rihantsiwa apvo, hata 2003, ze ndrongo zika ndziro, ne daula inu uyo uyo, ari djihundru. Ritolwa mdji, sha karidja regretter. Ngasi Ulaya. Yapvo nge zinu rambao, na muamini. Uka wanadamu wanu ngwaridjuwao, riwaenshi. Hamna silo tsaha, mana ngamdjo mweshelezi ziani, awelevu, awelevu, e adabu ne hishima. Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, e parti yahe ka utsamba liende afanyilwa radhi, itsambazwa ni Houmed Msaidié. Hasibabu hindri, hamba ini wakati, e candidat ndaye, yende udécider député ndaye, enge ndawe makati yanu, ngwao pvadzima. Ngwao pvadzima, ngwa défendeo ze accords zinu, zinu wizo, wizo, ya Fatau, ya Razak, ya Salam, ya Salam. Nge ho jumbe la uraisi. Harumisha harumwa wizara mahakume. Apvo nge nyi wandru ikao nganyi mkantsi, nganyi kinyume, yo haki yahanyu harumwa ntsi, pvo uka ma opposition, sha pvo uka dalilu, pvo uka suraya, pvo ukaya wakati mrahisi, sha mtsitawe. Mtsitawe be, emhuu wahe daula hamba zindji hafanya. Mreme ze assises. Mreme ze assises. Mreme référendum. Watukufu. Ngasi 2026. Ngasi 2026, yapvo wakati ngondao, usiku ngondao usha, e dunia nge kundrao, na yapvo e hali nde ilawiyo. Omkontsi unu. Ewo mkontsi unu. Apvo mrongoze daula yahatru nyi tukufu. Omkontsi unu, ngamwendo mwa radjise, ani mtunde ndrongo hindri za parehanya rangu 2001, hata idje hundre hapvaha. Zabadili handazi. Kapvatsi mwenje harumwa entsi, kapvatsi madji harumwa entsi, pvo upvira mezi sita, ntsohole yo utawa, ntsohole. Ntsohole, ntsohole, pvoko ntsohole iko uliwa pvala, inu koro. Ila yo urewa nkuhu pvondze, yo utawa. Hata mka obligé daula makati yanu, mtowe ze lisasi, mnike wandru. Iwa ndo commandé ntsohole, ndo pvanu pvalomba amani, hamba hamtsoishiya idumbiyo. Hayini mndru grossiste ngu commandé ntsohole, yahuze heli ikao ndo heli yandzao, she ranya ngu hulo. Unu mkontsi ndau. Zabadili ya hindri. Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, hadja 2018, hamba e accord ya Fomboni inu ngiyo mbi. Hambe accord ngiyo mbi. Hafanya référendum. Nyi mwikubali, nyi kamdja ikubali. Makati yanu, sha inde irumishihao. Yenyi mlo harumwa e daula, yenyi sirikali, mana hindri, mfikiri hindri. Na udovuliya pvontsi, mana ika wapvo dju ngapvo rotation zindji, ngapvo rotation zindji. Msadjadja utsikaye, narihentsi mipaka harumwa entsi, mana entsi, ardhwi wiyo ilembelea, ardhwi wiyo ngekozao. Tsudjona mndru leo yadje yambe nge kinyume ne ezi mwaha kabili yambe djau yambe nwe zindji. Hata maudi yarudi ya paro ende yambe, pvala nde namna ila. Wandru walio na Colonel Azali Assoumani wendji wao waka maopoza, wao washindana naye harumwa voti. Ye, bo wa Komori. Kamkubali. Hayi. Pvanu wananyasi, eka ridjwandza ripime wanadamu walo pvontsi dju pvanu wawazi harumwa maya, wambao djau, wafanya ani. Ngo washashi. Adjivuru, mheshimiwa mtukufu Burhani Hamidu. Kapvatsi mndru mwishiya amba abe aute. Son Excellence, Ancien Président de l'Assemblée. Ndjema ngufanyo ndro, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. She yungo na tafsiri. Parce que ngu amini, ye katsu amini, ye wakanda, ye ngwende nda. Mheshimiwa. Miongoni mwa wana wahe ntsi inu. Miongoni mwa wana wahe ntsi mapicha harumwa entsi inu. Burhani Hamidu. Ikawe makati yanu ikabandza wafanyilwa uchaguzi. Wauka hanywa nyidja, wambe se hadjo trende. Ha mwendo, ha uaminifu, ha udjibaliya, baadhwi ya Wakomori roho mika uaminifu. Ngamonao msihiri ulo Palais du Peuple ula uswaliwa edjumwa makati yanu. Ngao madéputé walio yapvo. Ngao madéputé wakaya. Ze mali zila zitolwa no Warabu wadje wawaho msihiri ula kati président de l'Assemblée yakaya. Bahi zikandza ziliwa. Wakati wa Ikililu. Hamba fakatu, omsihiri ngaridjo uwaha. Hatrilwa mbi hanyonyi yapvo, hata ne madéputé wakaya. Même hata rais wa daula, Son Excellence Ikililu Dhwani ni haka contre. Mana, haka obligé président de l'Assemblée, hametene hata wa msihiri waho. Yo ndo usiku, mheshimiwa woyi, yakahwambie, yambie rais wa daula, uka usaye e assemblée inu, fanya uyiuse, ba ngapvo madéputé, hawakausha kama madéputé, koko na hudja pvanu, mimi ngamdjo hudja. Bo mwana atsabusiwa, harumwa vote yako tsabusiwa. Yo tsi mzaha zanu wamwambia wani pvanu. Fanya motion de censure, président Ikililu. Zo sibabu ndo msihiri. E daula kwatsurudi yapvo, Wakomori kwatsurudi yapvo, zo nde ze tarehi rizandzao. Hautsaha rinanuye pvanu riziyo mpango watru ili ritsike wale. Enyi daula, emakati yanu, wo mtapalo wa hindri, e ndrongo hindri zandzo zifanyiwa, zishandjewa hindri, karitsudjuwa, Allahu aalam. Colonel Azali Assoumani, Fakhamat al-Rais, mheshimiwa. Ngena assemblée yahahe rangu 2019 hata idjo ndrabaha. Waye she, kapvatsi mndru amba ono, madéputé wahaye she. Ngena magouverneur wahahe rangu 2019 hata idjo ndrabaha. Iza djiri hindri. Eza badili ha ndazi mi ntsuona. Ndjaba kapvatsi wa pare zafanyiwa, ndjazamba, ndjazamba. Harumwa ezisiwa ndjazamba. Sha ngapvo mkontsi, ikao ngebidi utsidonikiwa mifano, hama ndo mkontsi wa le 17 février, uka mkontsi unu, badi, pvanu ngasi harumwa délestage jusqu'à maintenant. Entsi ngiyo harumwa délestage ya mwenje, entsi ketsina lapitali. Hayi. One ula, ngasi 2026, kapvatsi lapitali, kapvatsi mwenje, kapvatsi madji. Ngapvo apvo hao piscine Mitsudje. Ya eze za he Bahari l'Hindi. Pvatsilwa pare Moroni hata waswili ye Dimani. Alhamdulillah, shukra. Mwali aussi, Ndzuwani aussi, baadhwi ya mikabala ifanyiwa, oui. Izo ndizo Wakomori ngwaonao, ze juhudi mwafanya izo mbapvi iyo nyi daula. She zazi ya hindri, ze ndrongoo zindza tsutsanganya, na haini constitution. Wa mrema wani wamba mmenye. Mfanya. Mparisa. Yeza djiri hindri. Hautsandziye. Amoniswe daula ukaya. Izo ikao ndizo mwafanya upande wahe wo uwade. Ulio Bushini wa ONF. Ndrongoo ze maranya. Ukaya. Owade ngotsongo enda wetsangaya. Ne daula ngwao madhwamana. Pvakaka nne, leo sita. Ne daula ngwao madhwamana uka wabuliya. Ze meli zangwaho Bushini hudja. Wanadamu ngwasihao pvontsi. Apvo ngebidi nyi Wakomori, ndanyi mlio mwakuba, anyi ndanyi Wakomori watukufu. Ranyi mlo kinyume. Ranyi mndru ikao ngamheshimu ye daula inu, muamini uka ye daula, wo utsanga ndrongoo ikao zo ukambi harumwa yentsi tsena. Ezidjo udjisiwa wapvaha inu harumwa ye Ramadhwani watukufu wandzani. Msudjuwa Allahu aalam sha ngampase uka. Eba ngaridjo hubulwa riswali taraweha, ngaritawasali nao bo Mwenyezi Mungu wade unu. Urohe harumwa ye mahala uliyo utsiwaswili pvontsi dju pvanu, hawe mbapvi ya hadja, izimihe hatru eka Mngu apvendze, nane mahala uliyo ani, umalale eka Mngu apvendze. Sha, ngamshemezao haini wakati za barindi. Nyi wandru mrendesao, na nyi ngambuliyao wandru, emana mwasuba ye frontière hindri, emana mtsouba ze frontière hindri. Pvala mrenge mali harumwa ye covid ila. E daula inu irenge mali harumwa ye covid ila. Ziwi zitsanu haini mndru atsuka kana kashi ne Wakomori mdiwaza. E Mkomori diwaza raka ngenyao, na udovulia pvontsi. Mtsidiwaze. Mtsidiwaze bo Wakomori. Ka harumwa ye covid ila. La manda ifanya harumwa mezi 6. Pardon, harumwa mezi 3. Haini ya parisa watsuka na kashi ne 50 euros. Zika hulipvwa. Kudjalipva, ngotrilwa harumwa gari yapvo, huheusiwa. Hwende hufungwa. E diaspora. Raya kahuroha. Haka hulipva 30 000 francs, 60 euros. Renikwa ze attestation ka kutsina e covid. Ze mali zo zika hwendelee daula. Ehe. Ngizo, ezi tsahwa uhindri. Excellence, Monsieur le ministre de la Santé, ni uhishimu mwanama Siditi, shia she idumio wa shamba, wa shilila, mwanama, ni udjuwao, undjuwao mtukufu, Monsieur le ministre. Ye mana hindri mtsouba ye frontière. Mais c'est trop tard. C'est trop tard. Apvo ngarilinda djoko parani. Tsumu ndjema ya khairi, eka Mngu apvendze. Taraweha, eka Mngu apvendze. Sha ngapvo shida. Wakati nakaziziwa nele daho la Tropic FM udja. Ngamumbushironi wakati mwema wa khairi. Ranyi mlo pvondze, ranyi hulu ndani. Ngaridjo huonana. Eka Mwenyezi Mungu apvendze, wa ila lika, ma salama.